Petsa 13 na po kan Hulyo 2026. Kami po ang sindong magiging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustaza. Sa headlines kan mga bareta, enot ang headlines kan mga bareta sa lado lokal. Light to moderate ashfall na eksperyensyahan sa nagkapirang parte kan Primer Distrito kan Albay kasubagong aga. 5.4 magnitude na linog na matian sa Masbate, DOST Fivox, pinaglinaw na dahi ining koneksyon sa pag-alboroto kan Bulkan Mayon. Aleco, nasa 12 million pesos na sana ang buffer fund, 10 pesos na singil, dai pa man pinag-iimplementar ngunya na taon. Ipinabot na reklamo sa DZGB News manungod sa lubak-lubak na tinampo sa Barangay Kiwalo sa Daraga Albay na pendyente ang konstruksyon dahilan kan flood control scandal kanakaaging taon. Headlines kan mga bareta sa lado nasyonal. China sa giray na kinuntestar ang 2016 arbitral ruling. DTI suportado ang planong pagpapahiwas kan EV charging as in battery swapping stations sa Pilipinas. Dating OWA Administrator Arnel Ignacio kinasuhan kan ombudsman may kinaraman sa 14 bilyon pesos na land deal. DOH Chief naka-sick leave matapos magsairarom sa knee replacement surgery. Headlines kan barata sa ibang nasyon, Israel padagos ang pag-atake sa Lebanon, apisar kan pigpautob na ceasefire deal. Sa lado kan Karawato Sports, Terra Firma nagrehistro nin record-breaking na 93 na rebounds matapos ang panggana sa primerong kawat ninda sa 50th season Governor's Cup. Sa detalyes kan mga barata, ang detalyes kan mga barata sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Sa giraray na namatean ang light to moderate ashfall sa nagkapirang parte kan Primer Distrito kan probinsya kan Albay alas 7:28 nin pagkaaga ngunya na aldaw Hulyo 13. Sa nakong informasyon kan DZGB News, partikular ining namatean sa munisipyo kan Malilipot, Bakakay asin Santo Domingo. Katakod kay nitulos man na nagdistribute nin face mask kan mga personahes kan Bakakay Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o MDRMO mantang padagos an monitoring kan Santo Domingo asin Malilipot MDRMO sa indang nasasakupan. Pinag-abisuan man ka nasabing mga opisina ang publiko na magtinira sa indang mga residensya asin perming magsulog nin face mask kung maluwas nin harong tanganing maibitaran an maraot na epekto kan ashfall sa salud. Magigiramduman na nakaaging aldaw kan may rehistro kan DOST Fivox an record na high na sulfur o halangkaw na sulfur dioxide emission kan Bulkan Mayon sa laog nin 26 na taon na sa ika 187 aldaw kan padagos na pag-alboroto poon pa kan Enero ngunya na taon. Dainin koneksyon ang padagos na aktibidad kan Bulkan Mayon sa namatean na pagyugyog kan 5.4 magnitude na linog alas 8:54 nin pagkaaga ngunya na aldaw. Sa entrevista kan DZGB News kay DOST Fivox, Mayon Volcano Observatory OIC Durin Abilinde, nanotaran ang epicenter kay ni sa Claveria, Masbate kung sa inamatean ang intensity 1 sa Udjongan, Romblon, Sangay, Camarines Sur, Batuan, Masbate, Bulusan asin Preto Diaz sa Sorsogon asin Malinaw, Aklan, intensity 2 sa Gumaka asin Mulane, Quezon City, Ligaw asin Tabaco City, Iriga City, Pili, Ragay asin Sipokot sa Camarines Sur, mantang intensity 3 naman sa Legazpi City, Aroroy, Masbate, pati na sa Castilla, Donsol asin Sorsogon City sa Sorsogon. Dagdag pa ni Abilinde na tectonic an origin kaini na may rarom na 6 kilometers. Alaga na iman pinaglalauman na danyo sa infrastruktura. Pinag-abiso kan opisyal na lauman ng aftershocks matapos ang makusog na paglinog.
May sobra sa 12 million pesos pa natada sa buffer fund ang Albay Electric Cooperative Incorporated o ALECO na gagamiton para sa pagpakarhay kan mga poste asin supply nin kuryente in kaso may umaging kalamidad sa probinsya nin Albay. Sa ipinaluwas na report ni ALECO General Manager Engineer Wilfredo Buxit, magigiramduman na poon kan taon 2024 kan magkolekta nin tig 10 pesos na singil para sa buffer fund kan kooperatiba asin uminabot ini sa 45 million pesos. Alagad na bawasan ang fundo nin sobra sa 8,000 pesos dahil sa pagbakalin materyales na kinakaipuan para sa pag-restore kan kuryente matapos na tuminama ang bagyong Christine sa probinsya. Pero kaini matapos man na pagrapado kan bagyong uwan kan nakalihis na taon, nabawasan o kan taon 2025 nabawasan nin 24,000 pesos o 24 million pesos ang fundo na ginamit sa giraray na pagrestorar kan kuryente kan mga miyembros konsumidores. Katakod kay ni piglinaw ni Boksit ng unyan na taon, day pa sila nagpupuon na pag-implementar giraray kan pagkolekta nin dugang na 10 pesos na buffer fund sa pagsasabing nasasabutan nindaan kadipisilan na pigahampa nga ngunyan kan publiko sa tahaw kan krisis, partikular na ang haralangkaw na barakalon. Nasa jurisdiksyon kan lokal na gobyerno kan Daraga ang pinagpaabot na reklamo sa DZGB News manungod sa sinampo sa parte kan Barangay Kiwalos sa Daraga Albay sa pagkikipaghuron sa tagapagtaram kan DPWH Bicol na si Justin Dayandante matapos na ipangapudan kan sarong residente sa DZGB News ang parte kan nasabing barangay dapat na i-implementar na kanakaaging taon ang pagpakontreto o konkreto kan tinampo. Alagad na abutan ini kan pagputok kan issue kan flood control project sa nasyon na nagkausa kan kasuguan ni DPWH Secretary Vince Dizon na i-freeze gabos na pondo kan ahensya. Sa presente pinagahalat pa kan DZGB News ang kasimbagan kan DPWH Second District Engineering Office tangani maaraman kung ano ang sunod na plano o kung napasain na ang pondo kan proyekto. Sobra sa 200 na mga atleta kan Albay o DepEd Albay Division ang presenteng nasa Kapitolyo para sa pagresibi kan ipigpromisang insentibo kan gobyerno probensyal kan Albay sa indang naging trayumpo para sa Palarong Bicol 2026. Sa nakong informasyon kan DZGB News ang kada bulawan na medalya ang may 5,000 pesos na insentibo, 3,000 pesos naman para sa kada silver na medalya, mantang 2,000 pesos naman ang mararesibi kan makakua o nakakuanin bronze sa medalya kan mga atleta. Ang nasabing fundo ang hali sa gobyerno probensyal na ipigtagama o itinagama sa mga atleta para sa pagmidbid sa indang dedikasyon asin trayumpo sa pagtaon ni na onra asin rekognisyon sa probinsya nin Albay. Sa giraray na pinagpagirumdom kan Legazpi City PNP na ibitaran ang pag-iinom, pagluwas kan mga menor de edad pag alas 10 nin pagkabanggi, asin pinagbabawal na aktibidad sa syudad kan Legazpi. Sigon kay Legazpi City PNP Chief Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr., ang pagirumdom may koneksyon sa pinabot sa indang concerns na may presensya nin drug racing asin nagiirinom sa Barangay Pawa, Legazpi City, partikular na sa may dakulang estatwa kan Our Lady of Salvation. Dahilan kay ni mas pinagupakusog pa kan pulisya ang presensya ninda sa lugar kung saan burabanggi na sindang nagroronda digdi. Pinagpatanidan man kan pulisya na ang si Isay man na madadakop na magbalgar ang posibleng mahampang sa mga magkakanigong pinalidad. Maabot sa 156,000 pesos na kantidad nin peking tangki nin gas na paluto ang nasabat kan baka kay Municipal Police Station sa Sarong Daraga matapos ang ginibong buy-bust entrapment operation kanakaaging aldaw sa baka kay Albay. Sigon kaya baka kay MPS sa Chief of Police, Police Major Nino Akyata na 1:30 ni na pagkahapon kan ipabakal kan suspect ang midbid na brand nin gas na panluto sa sarong pusher buyer. Tulos ining na inarestar asin na konfiskar ang sarong kargadong tangke nin 11 kilo na gasul, sarong bakanteng 11 kilos na gasul na parehong ginamit sa operasyon kasabay ang buy bust money. Kasabay paligdi ang 31 pedaso nin mga tangke nin gasul, mga bakanteng pedaso nin gasul asin man iba-ibang brand nin gasul. Sa presente, nasa kustudya na kana baka kay MPS ang suspect kung saan hahampangon kay ini ang kasong pagbalgar sa Republic Act 8293 o ang Intellectual Property Code Act asin Batas Pambansa 33.
Sa pool sa CCTV footage ang ginibong panghahabas din sarong lalaki sa 62 anyos na kampana kan St. Joseph Chapel sa bayong o Bagong Bayan Sur, Canaga City, kanakaaging aldaw. Sa nasabing footage, nahiling ang lalaki na naglalakaw-lakaw sa lugar, mantang nasa bitbit niyang bag ang hinakbas na kampana. Katakod kay ni nangapudan ang manihamiento kan kapilya sa si Isay man na nakakamidbid sa lalaki o may impormasyon sa insidente. Natulos ining ipagtaong aram sa mga autoridad para sa makaskas na investigasyon asin tulos na makabalik ang hinakbas sa saindang posesyon. Asin yan ang mga detalyes kan mga bareta. Ang detalyes kan mga bareta sa lokal. Masunod ang mga detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports asin iba pa makalihis sa nagkaperang paggirumdum. Get ready, shoppers! The biggest shopping event this July is here. Join us at the Metro Midyear Madness Sale, July 17 to 19. Only 3 days to enjoy massive discounts. Buy one, take one, bundle deals, and up to 70% off on great selections. And that's not all. Our loyal MRC members get an additional 10% off on selected items with a minimum 1,500 peso purchase. Don't miss out per DTI Fair Trade Permit number FTEB 25894 series of 2026. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940, 0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Robvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Robvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Robvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Robvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Robvax Tabaco, beside Siga Hospital. Robvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Robvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Robvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Robvax Pilar, Robvax Castilla, Robvax Piudaran, and Robvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Robvax. Pinapahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos. Asing kami, permi alisto. Pag sinabi na urago, daing iba kami naan. Sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulong nyo, asing magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ang lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na Bicolano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi na ang pagtios. Daing kita natatakot basta sa matanos. Ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos. Yaon masana sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol. May disiplina sa sadiri ako Bicol. Bako mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sa detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal, sa giraray na ipinag-insistir kan China na dai kaini pigmidbid ang 2016 South China Sea Arbitral Award asin tinawanin doon na wara ining legal na epekto. Tinuyaw man kan Beijing ang mga nasyon na nagpahayag nin suporta sa nasabing arbitral ruling sa ikasampulong anibersaryo kaini. Nangapunan ng China sa mga nasyon na dai pagpalala o magpalala kan tensyon sa issue kan South China Sea.
Suportado kan Department of Trade and Industry ang pagtindog nin ribo-ribong electric vehicle charging stations sa nasyon. Saro sa mga kamawatan kan ahensya na may pautob ang mas tipid na biyahe kan mga Pilipinong motorista sa Pilipinas. Piglalauman sa pagpahiwas asin pagkakaigwan din mas dakol na numero kan mga charging asin battery swapping stations, makakatipid ang mga motorista sa saindang mga pagbiyahe. Katakod ang suporta o pagsuporta kan DTI sa plano na makipaghuron ini sa sarong EV brand. Sa indang tinukaran expansion para sa plans as in regulatory framework na makakatabang lalo na sa charging kan mga electric vehicles sa nasyon. Kinasuhan kan Office of the Ombudsman si dating Overseas Workers Welfare Administration o OWA Administrator Arnel Ignacio nin usurpation of official functions may kinaraman sa kontrobersyal na 14 billion pesos na property acquisition kan ahensya. Sigun kay Department of Migrant Workers o DMW Secretary Hans Leo Kakdak, naresibikan sa inang opisina kan Hulyo 7, 2026 ang resolusyon kan Ombudsman may petsang Hunyo 19, 2026. Base sa resolusyon, pinirmahan ni Ignacio ang contact to sell, deed of absolute sale, asin an katakod na addendum kan transaksyon. Inaprobaran man niya ang pagpapaluwas nin fundo kan gobyerno maski wara nin permiso hali sa OWA Board of Trustees. Sigun kay Kakdak, ang findings kan Ombudsman iyo ang kasuhan si Ignacio nin usurpation of official functions sa irarom kan Article 177 kan Revised Penal Code. Singgun pa sa Ombudsman, naghiro si Ignacio na garong igwa siyang puder gikan sa OWA Board maski aram niyang wala siya sa nasabing otoridad. Dahil ligdi sinabi kan ahensya na bako sa na ini simpleng administrative non-compliance kundi sarong pagsuhay sa laog nin krimen o nalaog sa krimen in usurpation of official function. Napag-araman man sa resolusyon na ang kawaran nin pag-aprobar hali sa board iyuan bako sarong technical na pagkukulang kundi sarong pag-iwa sa institutional oversight asin transparency na ipinagtalaan o itinalaan sa OWA Charter. Nakasick leave si Health Secretary Teodoro Ted Herbosa matapos magsairarom sa knee replacement surgery, sigun kay Department of Health o DOH spokesperson Undersecretary Albert Domingo. Kinumpirma ni Undersecretary Domingo na nagpuon ang sick leave ni Secretary Herbosa kan Hulyo 6. Sigun kay Domingo, naging matarayong po ang ginimong operasyon asin sa ngunyan, nagsasairarom si Herbosa sa physical therapy asin rehabilitation. Sa iyang Facebook post, ipighiras man ni Herbosa ang sa iyang retrato mantang sulog ang bado na may nakasurat na new knee, new me. Mantang nakalive si Herbosa para mientras na nagsiserving officer in charge kan DOH si Domingo. Piglinaw man ni Domingo na ordinaryong proseso sana ang pagdesignar sa Chief of Staff bilang OIC kapag para mientras na daig magampanan kan sekretary ang sa iyang trabaho asin tulos ining nagtatapos sa oras na makabalik ang sekretary sa trabaho. Siring man daig sinabi ni Domingo kuno arin piglalauman na makakabelta sa trabaho si Herbosa. Kasabay kan pakidumamay sa pamilya kanagadan na biktima kan hit and run sa Ortigas Avenue, Mandaluyong City, sinabi ni House Secretary General Cheloy Garafil na bako miyembro kan Kamara ang nakarehistrong tagsadiri kan vehikulo. Bulahos na nakidumamay ang Kamara de Representantes sa pamilya kan biktimang nagadan sa makaturutristing aksidente na kinaiimbeltuhanin sa Toyota Land Cruiser na may nakakabit na sticker kan Kamara. Base sa mga report, sarong motorsiklo ang binangga kan sarong Toyota Land Cruiser sa Ortigas Avenue, Mandaluyong City kang Hulyo 10 kung sa inagadan ana sunod ka ining 20 anyos na babayi asin ikanalugad kan driver. Nagluluwas na may mga sticker o na may sticker nin House of Representative ani kaduwang parte kan lunadan na tuminakop sa conduction sticker kaini na may plakang SSS-11 kaya nagkoordinar ang Kamara sa Land Transportation Office. Nagluwas na may sticker ang nasabing vehikulo kung kaya nakipag-koordinar man ang Kamara sa LTO.
Mapautob din para mientras na pagbabago sa bulos kan trapiko sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA Terminal 3 pun Hulyo 15 sagkod Agosto 14. Sigun sa New NAIA Infra Corporation o NNIC na para mientras na isasarado ang inner departure lanes pun alas 9 nin banggi sagkod alas 4 nin maagahon. Apisar kay ni mantenidong bukas ang iba pang departure lanes para sa pagbaba kan mga pasahero. Kunen kaso magkaigwanin pagpiot sa trapiko, pwedeng ibaba ang mga pahali na pasahero sa arrival base 1 as in 8. Pwede manindang gamiton ang pinakaraning elevator para makaabot sa mga check-in counter. Magkakaigwanin mga traffic marshal as in mga directional sign para magtabang sa mga motorista as in sa pasahero. Kung maaga sa Terminal 3, sisiguraduhon na magtagama nin lane mantang pigigibo ang kadagdagan na oras sa pagbiyahe. Ipapautob ang paramientras na pagsarado kan lane mantang pigigibo ang mga pag-irahay sa departure curbside. Nagtitindog ang NNIC nin bagong canopy para matawan ang mga pasahero nin mas matanos na sirungan kontra sa uran asin ini kapag sinda pigbababa. Bareta sa ibang nasyon, daing patud pa man graray ang pigigibong pag-atake kan Israel sa Lebanon, maski igwang ipinapautob na ceasefire. Pinakauring pag-atake kan Israel Defense Force, iyuan banwaan, kan Al-Masauri. Maski na nagkaigwanan ng ceasefire agreement sa pagultanan kan Israel as in Hezbollah, daing pa man graray nagpupundo ang Israel. Pigalauman na dagos nang ma-withdraw ang Israel sa duwang lugar sa southern Lebanon. Poon kan Marso 2, kan pinunan kan Israel ang pag-atake sa Lebanon na nasa 4,321 na anagadan, asin 12,207 ang lugadan, base naman sa estimate kan Public Health Ministry kan Lebanon. Sa lado kan Karawat 2 Sports, nagrehistro nin record na sa storya kan PBA ang Terrafirma chip matapos ang panggana sa primerong kawat ninda sa 50th Season Governors Cup. Igwang 93 na rebounds ang nairehistro kan chip. Kandaogon ninda ang Titan Ultra 113 sanggatos. Nalampasan ninda ang record sa laog nin 43 na taon na ginibo kan Gilbis Jean igwang 87 na rebounds kan Hunyo 25 taon 1983 kan dinaog ninda ang Toyota 148 139. Nakakolekta man ang Terrafirma ng 40 na offensive rebounds as in second best all o ang second best all time. Breakthrough! Naimbento kan mga sayantipiko ang bagong klase ng bulong laban sa Alzheimer's disease na direktang nagsisimbag sa amyloid plaques o mga nagbibilog na protina sa utak na pigtutubudan na saro sa mga panganot na dahilan kan helang. Ini ang lecanemab na may brand name na Leqembi, aprobado kan US Food and Drug Administration o FDA para sa mga pasyenteng may mild cognitive impairment o amay na sintomas kan Alzheimer's disease. Basado sa mga clinical trial na patunayan na nagpapabagulbol ang nasabing bulong kan pagluya kan memorya asin kakayanan na mag-isip kan mga personang nasa amay na stage kan Alzheimer's. Alaga dai kaini nabubulong o dagos nang napupugulan ang helang. Ini ang pinakaenot na klase nin bulong na nagtatarget sa mismong biological na kausa kan helang imbis sa sintomas na sana na pinagtututukan. Istorya na iiba! Nakakuanin atensyon sa social media ang kakaibang trend sa Russia kung saan pinagtutuyong pasaon asin gasgason ka nagkapirang kalalakihan ang sa indang mamahalo na iPhone tanganing magkorte ining mas manly o panlalaki. Nagkalat ini kan mga nakaaging aldaw sa TikTok ang mga video kan mga lalaking pighampas, pinagkakaskas, pigluluho asin pigraraot ang likod kan sa indang mga cellphone tangani maging luma ini paghilingon asin bugbog ang sa indang gadget maski bago pa sa naini. Sigon sa Russian news outlet na MASH, nagpuon ang trend matapos na maghiras ka nagkapirang kababaihan ang mga litrato asin video kan lumang iPhone 11 na dakol na pasa. Ipighiras kan mga ini sa indang caption na mas bagay sa sarong tunay na lalaki ang sarong bugbog na lumang cellphone kaysa sa makinis asin bagong iPhone 17 Pro.
Asin yan mga tugangan kabelugan, ang mga detalles kan mga drakulang bareta poon sa lado lokal, national ibang nasyon sports asin iba pa. Pinagtarabangan po yan na isurat sa loob ni na 6 na oras dyan sa samuyang DCGB News Base sa panganat kam samuyang news director asin news manager Sir Mar de la Cruz asin ni Nicole Ann Gloriano. Ang samuyang kaibahan sa lado technical si Kuya Jun Napoles, sa IT si Jerome Nico Martinez asin ang sa tuyang mga on the job trainee halos sa Sorsogon State University. Kami po ang sa indong naging tagapagbareta. Ako po si Nicole Ann Gloriani. Ako man po si Angel Mustaza, nagsasabing salamat kan sa indong pag-antabay. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Good news mga kapit